Wow, lihat banyak mainan keren-keren teman-teman. Wih, ini apa? Sepertinya menyeramkan. Wih, mantul, mantap betul. Wah, mantap. Wih, ini sepertinya T-Rex teman-teman, besar sekali kepalanya. Mantap. Wadidaw. Wah, ini apa ya? Wah, ini sepertinya dinosaurus yang hidup di air teman-teman. Wah, ini adalah Plesiosaurus. Wih, mantap ya teman-teman. Wah, ya, memiliki leher yang panjang. Wah, keren. Kita taruh sini. Selanjutnya, wah, ini yang mirip seperti buaya teman-teman. Wow, ini adalah Mosasaurus. Wih, mantap. Mantul, mantap betul. Keren sekali. Giginya sangat tajam teman-teman, lihat. Wow, menyeramkan ya. Oke, kita taruh sini. Selanjutnya, kita ada, wah, ini hero Marvel Avenger teman-teman. Ini Thanos. Gangnam Style. Gangnam Style. Oppa Gangnam Style. Oppa. Oppa. Gangnam Style. Wih, mantap sekali teman-teman, Thanos. Wih, keren ya. Mantul. Kita taruh sini. Selanjutnya, kita ada, wow, ini Batman teman-teman. Wih, keren sekali ya. Dia memiliki klempet berwarna hitam dan memiliki topeng berwarna hitam teman-teman. Mantap. Wih, keren. Kita taruh sini. Selanjutnya kita ada, wih, ini adalah Kapten Amerika teman-teman. Wah, mantap ya. Keren. Dia memiliki topeng dan ada inisial A teman-teman. Wih, mantap. Mantap. Oke, kita taruh sini. Selanjutnya kita ada, wih, ini apa? Sepertinya ini Flash teman-teman. I'm asking you to save the world and you won't even listen. Wow, dia berlari sangat cepat. Wih, mantap ya. Mantul, mantap betul. Oke, kita taruh sini. Selanjutnya kita ada, wih, ini apa? Ini sepertinya Hulk teman-teman. Oppa Gangnam Style. Oppa. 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 Gangnam Style. Wow, dia berwarna hijau. Seram sekali ya, badannya sangat besar. Wow, keren. Kita taruh sini. Selanjutnya kita ada, wow, ini apa? Ini sepertinya Iron Man teman-teman. Gangnam Style. Oppa Gangnam Style. Oppa. Wih, mantul. Dia berwarna merah atau red teman-teman. Keren. Oke, kita taruh sini. Selanjutnya kita ada, wow, ini
sepertinya Ultraman teman-teman. Gangnam Style. Oppa Gangnam Style. Oppa. Op. Wow, keren sekali. Ultraman ini siap untuk melawan para monster teman-teman. Wih, gagah ya. Mantap. Mantul, mantap betul. Oke, kita taruh sini. Selanjutnya, wih, ini apa? Wah, ini Power Rangers hitam atau black. The ref when you blowing the whistle. Okay, peace. Wih, dia membawa pisau teman-teman. Wih, dadanya sangat besar. Mantul. Keren. Wih, kita taruh sini ya. Selanjutnya kita ada, wih, ini apa? Ini sepertinya Spider-Man teman-teman. Gangnam Style. Oppa Gangnam Style. Oppa. Op. Wow, keren sekali ya. Dia memiliki jaring laba-laba teman-teman. Wih, keren. Mantul ya. Kita taruh sini. Wih, ini seperti monster apa teman-teman? Berwarna biru dan hitam. Wow. Wow, ternyata ini Godzilla. Wadidaw, mantap sekali Godzilla ini teman-teman. Wih, sangat besar dan memiliki ekor yang panjang. Wow, keren. Kita taruh sini. Wah, selanjutnya ada, ini apa? Ini sepertinya T-Rex teman-teman. Wow, memiliki kepala yang besar dan gigi yang tajam. Seram ya. Mantap. Keren teman-teman. Kita taruh sini. Selanjutnya kita ada, wah, ini Power Rangers hijau atau green teman-teman. Wow, mantul, mantap betul. Kita taruh sini. Selanjutnya kita ada hero Marvel Avenger teman-teman. Di sini ada Thanos. Wow, keren sekali. Dia berkepala botak teman-teman. Wih, keren. Tangannya sangat besar. Mantap. Keren teman-teman. Kita taruh sini ya.